Baen hamuna ma di ginjang ni piring ni idia hian na jolo i kunti gompok do ibaen amangborungkon. Ro ma angka berengku nga na marremot i. Sai pinsit i nantulangna. Hape ndang adong marbatre, baen hamu jo asa hutuhor do batrena. Dapothon, dapothon, dapothon. Dapothon. Maksud, tong sinangkin muse baen. Oh, ndang. Si Burian do be on. Silala i pinsit i. Ndang olo buka, hape na habis baterai remotna. Dia parsi baterena. Olo, dua kunci. Ndang olo buka inda kunci. Na talian nangkin. Olo. Baen hamu ma sada i. Maol ni. Na so sumpu amangborungki an do. Jadi songon i ma inong. Hami parsidingkalang on do mamboto idia tongko manggadis batere. I hami parsidingkalang on mon, i ho maremot on. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Nunga singkap ibuka hami be hombung ni amangborunami, laenami on. Hubereng ndang adong be tali ni horbo, ndang adong be agoa ni lombu. Hurasa tor na hatop-hatop i ma na nitopa ni pamarenta i ma pasahat hamuna piso na ganjang tu Siburian. I ma tutu tulang. Borhat hita pasahathon piso na ganjang. Ya. Ikut, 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 Mang, ikut, ikut. Dohot hamu sude. Ikut, ikut sude, ikut, ikut. Ikut sude. Sude, sude, dohot sude. Sude. Siuk tulang, tangan tulang. Siuk. Sude borhat. Jadi songon i ma tulang, molo tung holan na jolo pe ndang sahat ma nang tu angka tulangkon te. Jadi mauliate ma. Songon i ma amangboru. Nangkaning piso na ganjang dope lean hamu tu hami. Lean hamu ma. I ma napuran tiarna dohot parsituak na tonggi. Parsituak na tonggi. Songon on ma i tulang. Manang na piga panggoraon sian hamu tulang, sada ma hupasahat hami te. Sada ma hupasahat hami. Songon i pangidoan nami. Songon on ma. Sada ma lean hamu tu parkisaran, sada ma lean hamu tu parsidingkalang. Songon i ma tulang. Olo. Iya. Baen hamu sian amplopta. Dua nai, dua nai. Sada tu parkisaran, sada parsidingkalang. Dapothon, dapothon, asa tabangka tingki, unang gabe. Asa torotop hita. Waktu berjalan. Manang songon on ma, dia ma, asa tor hutoroi hamu. Mana uang 5.000-nya tadi? Uang 5.000. Itulah salami satu-satu, nang repot. 10.000, nang repot. Iya. Ya. Inilah. Iya. Itulah salami satu-satu. Biar cepat. Olo. Molo dua rohang, dua lean. Ima, unang gabe adong annon na so dapotan. Iya. Molo hurang, hurang. Oh, sude, sude. Lanjut, lanjut. Daripada ilean hamu imbalan on, adong na so dapotan. Oke, oke. Berapa hurang do i? Ada gitu, oh, iya, mungkin. Nah, terus. Ya. Hurang mana, nah? Oke. Jadi lehon ma muse amangboru. On ma piring nami tu dongan sapalean nami Manurung. Piring nami tu marga Manurung. On ma piring nami tu marga Manurung. Iya. Sotung na songon na leanmuna tu hami, lean hamuna tu marga Manurung on. Dongan tubu ni tulang nami Manurung. Oke. Ulangkon hamu sandai jo. Abe do piring, ulangkon hamu jo otik nai tu tulangmu Manurung on. Pasahat hamu ma muse tu natuatua ni huta na di Bondar Selamat. Natuatua. Iya. Tu hamu natuatua ni huta na di Bondar Selamat. On ma piring nami tu hamu natuatua ni huta na di Bondar Selamat. Natuatua se-Bondar Selamat. Tu hamuna natuatua ni huta nami na di Bondar Selamat. On ma piring nami tu hamu natuatua ni huta. Gabe jala horas, nunga tulang. Nga ro. Oh, nia tulang. On nga sahat be. Gabe jala horas tu pangula ni huria GKP. Pangula ni huria GKP, pangula ni huria. Nga, pangula ni huria. Oke, oke. Pangula ni huria GKP. Pangula ni huria GKP. Pangula ni huria. Raja na nidapot dohot pamarenta setempat. Asa sae. Raja na nidapot. Angka margana. Pemerintah setempat. Jo, raja na nidapot. Raja na nidapot. Sukut ni talun. Angka margana. On. Nga. Nga ilean hamu be pamarenta i. Na amang angkat. Pasahat annon on. Tu pamarenta pasahat annon. Alai unang korupsi, oma. Jalo ma. Alai so tung korupsi. Ingkon pasahaton ni amang do annon i. Nunga be tulang. Nga, nga singkop be. Dilala roha, ala nunga singkop ulaonta, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna, asa hamu ma paminta gondangta, asa hata do sitio-tiona. Songon i ma tulang. Jadi mauliate ma, nga tung singkop tutu. Dijalo hami. Unang gabe holan aha paganjang-ganjang hata. Ingkon ho do bapa manghamauliatehon naung sahat tu ho piso na ganjang. I ma hombung ni amangborumi. Jadi songon i ma di hamu pinompar ni laengkon. Dison ro do hamu manomba-nomba hami. Dipasahat hamu do tu hami piso na ganjang dohot ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta. Jadi mauliate godang ma dohonon nami sian hami. Asa ganjang ma tong barita gabe di hamu, ganjang barita horas tu joloan ni ari on. Tambai ma amang, tambai ma amang tua. Mauliate ma. Maksudhu bapa, ndang unjatongku tohapmu, ndang ala ni ganjang ni hata, ala tohapmu do manghamauliatehon i da bapa da, ndang na pailahon ahu. Dapot ma tulang. Jadi songon i ma. Taringot di angka hamauliateon nami pe nunga hubereng hami, ias do rohamuna pasahathon i tu hami. Anggiat ma tutu asa siganda sigandua ma inna urat ni porom-porom na pinasahat nami muna tu hami, na sada gabe dua, molo boi unang alap ni 66, alai 6666. Mauliate. Jadi amang na malo nami, asa sahat na uli sahat na denggan. Tinogu inna lombu sitio diboronton di parjampalan. Painda amang ma gondang sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Dohot on. hami ma tingki tu tulang nami Manurung. Ya. Remot. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hita na mardongan tubu. Di hita na mardongan tubu Manurung Sipolipoli, suang songon i ma dongan tubu nami na ro sian Porsea, sian Kisaran. Ala naung ro gokhon dohot joujou, ala naung ro joujou ni raja ni pamoruonta marga Siregar tu hita hulahula Manurung. Dison ma hita marnatampak laho mangadopi joujou nasida. Suang songon i ma dipangidohon hami tu hamu. Baen hamu persiapan, hulahula nami, tulang nami, raja i Sitorus. Raja nami, asa rap mudur ma hita laho mangadophon, mangadopi joujou ni raja ni pamoruonta marga Siregar. Jadi songon i ma tulang. Jadi di hita Sitorus, sesuai tu gora-gora ni amangborunta Manurung, rap masuk ma hita sauduran. Boti ma sian hita Sitorus. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami raja i Siregar. Ala nunga tipak hami naeng dison raja ni hulahulamuna dohot hulahula ni hulahulamuna Sitorus. Baen hamu ma panomunomuonna i. Gabe ma jala horas, amang parmusik nami. Ala naeng ro ma hulahula nami, baen damang ma gondang panomunomu ni hulahula nami. Jadi horas ma na gabe di hamu bona ni hasuhuton marga Siregar. Horas ma tulang. Amangboru, molo nipaihutihut nangkaning di ulaonta sian na mamungka hamu sahat di joujoumuna, di goragoramuna tu hulahulamuna marga Manurung. Boha amangboru, didok rohangku anggo so hupasahat na di bagas rohangkon, hera na so pas hurasa. Gabe tulang, hudapothon ma muse tulang. Molo hupasahat pe dalam artian na maniroi na uli na denggan. Di parjongjong ni angka berengkon hubereng hera na so pas do manurut ahu. Alana boti, ai on ma berengku siangkangan ingkon di siamun do on. Maksud ni tulang songon dia ma tulang? Dalam artian molo jongjong nasida songon on, ingkon di sabola siamun ni pamoruonna do imana. Ingkon dison do hurasa berengku siangkangan on. Alana songon on tulang. Na i on do simanjujung ni. Pas ma i. Alai adat do rasanami ai parpeakna do i. Alai na uli di roha ni tulang. Anggo di parhundulmuna ingkon i do. Oke. Ai imana do. Gabe, gabe, gabe tulang, gabe tulang. Imana do berenami on do raja di jolo. Dia. I do. I do. Oke, lanjut ma tulang. Pintor bagak jala uli. I do. Jadi ro pe hami on do ba laho pasahathon hata na uli na gabe do mamasumasu hamu pintor ampe amangboru. Dang i? Gabe tulang. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu keluarga besar ni amangborunami Siregar margana. Di ari na uli, di ari na denggan on tutu i ma di ulaon, di partuat ni amangborunami naung jumolo dialap Tuhanta on. Asa dohononnami ma di huntihunti ni nantulangmu, i ma di haroronami di hatiha on, i ma eme na marlundu. Asa marlundu ma panggabean, marlundu ma parhorasan tu hamu pomparan ni amangborunami naung jumolo dialap Tuhanta on. I ma tutu. Jala di huntihunti ni nantulangmu nangkaning adong do parbue pir, asa pir ma i na pongki bahulbahul parsaoran, pir ma tondimuna, lunjulunju ma dalan di angka pansamotan. I ma tutu. Jadi alani namboru, bereng angka hulahula. Ate. Jala i on ma keberadaannami. Jala on ma haroronami. Rap dohot rombongan ni tulangmu Sitorus. Ate. Unang patungkihi ho. Unang tangis ho. Holan ro nangkin Manurung, tong na tangis ho. Pos ma roham. Pasahat ma sudena tu Debata. Ai memang naung holong do roha ni Debata tu amangboru on. Naung holong do rohana di amangboru on. Alani i do unang gabe holan na tumatangis ho namboru da, namboru na burju. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Ala torop so piga do bang, santabi ma di hamu bona ni hasuhuton na ro sian huta. Pinasahat ma partingkian on tu hamu, mandokkon hata na uli, hata na denggan, hata gabe, hata pasu tu angka berenta dohot amangborunta Siregar, laos pasahathon tording ni hata ni ulos, pasahat ma. Tarsongon on amang, Molo taringot tu anggaran dasar, dos rohanta, sonari do langsung hatahononmuna, dos rohanta. Jadi songon i ma namboru. Dung tabuka punguan ni Patap sektor 1 Sidikalang sekitarna, gabe boru na burju do amangboru on. Jala radot do on di ulaon ni angka hulahulana. Jala dipaihutihut on do sude ulaon ni hulahulana, tarlumobi mambaritahon barita na uli di partangiangan di ulaon ni hulahulana. Jala gabe boru na burju do on. Dung pe mansohot ma on sian hasintuaon, didok imana ma dihusip ma tu ahu. Hulahula nami, unang be martingki ahu. Nunga mansohot be ahu sian hasintuaon. Alai hudok ma tu amangboru on, amangboru. Molo hipas dope ho, molo sehat dope ho, dilehon Tuhan i dope gogo di ho, ndang adong tingkim, baritahon ma barita na uli i. Alani i do sai olo dope on, dilehon on dope tingkina, dung pe pensiun sian parhalado, dilehon on do tingkina laho marjamita di punguan ni Manurung. Jadi dung di sundut na parpudi on, di ariari na parpudi on, songgop ma tutu parsahiton tu amangboru on. Gabe hurang ma ringgasna. Ate. Alai anggo ho sai ro dope ho. Maradu markareta pe ro do ho mandapothon ulaon ni hulahula. Alani do namboru, songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga na pinatupa, hita do patupahon. Dohot do amangboru on mapatupahon i. Adong hata ni situatua na mandokkon, unang ala otik pintor nitinggalhon, godang niahan, asa tintin ma na tinopa, hodong na sinoma. Otik so sadia anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni Patapon sektor 1 Sidikalang na tapatupa, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Pasahat hamu. Jadi songon i ma ra sian hami punguan Patapon na adong di Sidikalang, pinasahat ma tu hita na ro sian huta. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Sitorus. Raja nami, jolo do huhatahon hami ma jo sian hami, dung i annon pasahaton nami ma partingkian tu hamu. Boha tulang? Mauliate. Loloan bolon, loloan na pinarsangapan, loloan na saur matua. Suang songon i ma di namboru nami, namboru, dison ro do hami hulahulam. I ma di naung saur matua, i ma amangboru nami on. Pangidoan nami sian hami hulahulam Manurung tu Tuhan i, anggiat ma tutu siganjang umur ho. Dilehon tu ho kesehatan, molo tung pe adong sahit panggirgiruk sian ho tu ho namboru, tanggal ma i so binotom, peut so ilala ho ate namboru ate. Anggiat ma tutu jumpang songon hata ni natuatua na mandok, andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti ma inna patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma ho namboru, pairingiring pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat ma antong tu na marnono. I ma tutu. Jadi suang songon i ma di hamu pinompar ni amangboru nami on. Pangidoan nami sian hami hulahulamuna Manurung, tulangmuna ma molo hamu pinompar ni amangboru nami on. Pangidoan nami sisada tahi, sisada roha, sisada pingkiran ma hamu di na paborhathon i ma amangboru nami on tu inganan parsatongkinan i. Asa jumpang songon hata ni natuatua na mandok, asa balintang ma inna pagabe, denggan ma antong tinabotaboan. Arimuna do gabe pinompar ni amangboru nami on, asal ma dos rohamuna marsipaolooloan. I ma tutu. Suang songon i ma nang di lae nami, i ma bapak ni si Jepanya. Lae, pininta nami ma on tu Amanta Martua Debata, ala huboto hami hurang do ho di kesehatan. Martangiang hami sude na saorong ni hulahulam. Tanggal ma sahit sian ho, peut so ilala ho. Anggiat ma dilehon Debata di ho kesehatan ate lae ate. Martangiang hami, alai tong do martangiang ho lae. Jadi anggiat ma tutu pininta ni ulaonta on dipasahat Debata tu hamu pasupasu na uli, pasupasu na denggan. Didok natuatua, asa lomak inna silinjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe antong hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Asa balga inna tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru nami na saur matua on, unggabean ma antong hamu pinomparna angka naposo. I ma tutu. Asa sahatsahat ni solu inna sahat tu bontean. Nunga sahat be amangboru nami on maralaman. Sahat ma tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Jadi suang songon i ma di hamu Raja Siregar, di amangboru nami. Ala adong do huboan hami ulos na ganjang sitorop rambu. Bilanganna, langsung ma hupaboa hami bilanganna amangboru. Manang na jolo huhatahon hami ma. Mauliate, gabe jala horas ma amangboru. Na parjolo sahali, pitu ma, i ma pinompar ni amangboru nami on. Gabe tulang. Ris ma sude. Gabe. Sada ma sibuat tungkot. Gabe tulang. Parsagoman ma on tu pahompu sian anak. Gabe tulang. Sada ma i tu sitiop hompu. Sitiop hompu. Pahompu sian boru, panggoaran. On do antara dua do, molo dondon tua. Panggoaran di anak, panggoaran di boru. Pahompu panggoaran sian boru. Olo, gabe. Gabe. Parsagoman ma on tu pahompu sian boru sude. Gabe tulang. Nga piga? Pitu. Tamba dua. Onom, 11. Sia dope ra. Sia dope ra. Pitu. Pitu, nangkin. Olo, o 11 ate. 11. Sada ma ala tangkas huboto hami. Nga dijalo amangboru nami on be hatuaon. Titir maranak, titir marboru, jala naung marnono. Sada ma tu nono. Nono, gabe tulang. Parsagoman ma on tu na marhahamaranggi di angka amangboru nami on. Gabe tulang. Sada ma parsagoman tu iboto ni amangboru nami on. Gabe tulang. Sada ala tangkas huboto hami amangboru, di naung marujung ngolu amangboru nami on, sai hamu do maniroi, sada ma tu raja parsaut manang protokol. Gabe tulang. Ale, andorang so i tulang, sipatangkas hami, lobi ma di hami na marhahamaranggi ke tulang jo te. Gabe, gabe. Jadi, laos songon i do nang uda na sambedan, dison jo uda, nang di hita ate. Uda na sambedan, ro jo tuson jo, asa masih-diskusi hita uda. Lobi ma di hita na marhahamaranggi. Na, uda na maksud tu, na sada nai na, tok. Maksud tu, ate na, dok ma uda manjalo te, na marhahamaranggi te. Maksud tu, antong songon on ma uda, sijalo jalo ma hamu ke uda. Ba amangboru. Olo. Olo, tapake waktu na saotik on. Waktu, amang. Waktu tetap berjalan. Ai boasa. Maksud tu, amang, sijalo jalo ma uda, uda te, amang, da. Nga, gabe jalo. Gabe tulang. Gabe. Nga, nga. I nama. Gabe tulang. Jadi suang songon i ma amangboru. Tarsingot di ulos na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna. Didok na tua-tua, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Uli otik sadia pe amangboru, ulos na ganjang sitorop rambu na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Hata i hata sauran, parjolo ma jo tu raja ni dongan sahuta nami, atik adong na laho sidohononmuna. Tu boru nami, pariban ni namboru nami, boru nami, boru Manurung, na sian Rawang dohot na di Sidikalang on. Neon, neon, tu jolo hita, tu jolo. Songon na pajojoron hita baen. Punguan Saur Matua. Mauliate ma di hamuna hula-hula nami ala dilehon hamu do tingki di hami borumuna. Dison ro do hami namboru sian Anggi. Maksud tu songon on. Lobi ma di hita na marhahamaranggi te. Nunga huboto matua amangboru on. Memang lungun do rohangku. Taon siap lalu amangboru on hutanda botul ma on. Amangboru on do mangurus pancingku. Olo ro tu Rawang. Boha do kabarmu ma, ninna natuatua. Sehat do amangboru, ningku. Sabar ho da ma. Olo amangboru, ningku. Ingkon parjangkononmu do anak amang. Olo amangboru, parjangkononku do, ningku. Mauliate ma di Tuhan i. Alai da amangboru, ho na semangat di ahu. Kaluar panciungku boi paturi-turi anakhonku tolu ditinggalhon amantangku. Mauliate ma di Tuhan i, sude ndang ala ni gogongku i. Na disuru Tuhan do amangboru, ho burju diurus panciungku. Jadi namboru, nga jumolo ma na on da ma na mabalu. Alai ho da ba, nga matua ho, matua amangboru on. Jadi berusaha ma ho amangboru, namboru. Laho mamereng-mereng angka ianakhonmon. Di hamu angka paribanku, edangku, di ho pariban. Molo dao hamu na sian namboru on, sungkun hamu kabarna, sonari kan nga adong be HP. Sungkun hamu boha do kabarmu oma, ninna hamu da eda, da pariban. Jadi songon i ma jo hatangku, amangboru. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Jadi suang songon i ma, bosok hamu, unang sai gorai hamu au, sai mangkilap hamu, bosok hamu son. Jadi molo sian hami songon pariban ni inong nami on, na sian Sidikalang, jolo singkop ma didok roha nami sian hamu tulang nami. Jadi asa denggan ulaonta on jala ture, suang songon i ma di hamu hulahula nami raja i Raja Sitorus, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Hamu tulang, anu pe pasahat hamu tulang, songon i ma tu tulang Sitorus, songon i ma tulang. Alai pangidoan nami tulang, ulang ma jo hurahon hamu totap naeng pasahatonmuna ulos tu Jolo singkop ma, baru pe na tu hami Sitorus. Jadi mauliate ma, mauliate ma di hamu hulahula nami, ndang barani hami raja nami mangkatahon, anggo so mangido paniroion hami tu hamu. Mauliate, gabe jala horas. Boha amangboru, nga boi pasahaton nami ulos on? Songon on pangidoanku tulang. Gabe. Asa totap hami na naeng manjalo i. Olo. Ulang ma jo totap tulang sian pertama nangkiningan, asa boi huahon hami. Panggoraon nangkin tulang. Oh, sannai ulos. Ndang, mulai pertama i ma langsung, asal ulos. Pitu ma na pertama. Olo. Tarsongon on konsepna amangboru, unang pala marganjang-ganjang hita marsialusalusan songon na mangusahon botogon. Hami ma annon mangaturhon, huloshon hami, hutarik hami annon bere nami, dohot angka ibebere nami, baru hupapeak hami ma isi annon parjongjongan. Tarsongon i ma. Asa tarida do tulang panggoraon. Gabe, gabe amangboru, nga huboto na i bagas rohami. Jadi, asa songon na tapahosir do satongkin hasahatan ni ulos ate, tahatahon. Jadi songon i ma, di hamu pomparan ni amangboru nami, naung jumolo i na Tuhanta on. Pitu ma di hamu. Gabe tulang. Anak dohot boru. Gabe. Na paduahon si Tiop Tungkotna. Tiop Tungkot. Gabe tulang. Ualu. Baru, na selanjutna parsanggoman ma tu pahompu sian anak. Sian anak. Sia. Sia. Baru si Tiop Hajutna, i ma panggoaran sian boru. Sian boru. 10. Baru parsanggoman ma tu boru. Pahompu sian boru. 11. Baru tu nonona. Iya. 12. Baru sahat ma muse kan tu amangborungkon na marhahamaranggi. 13. Sahat ma muse kan tu iboto ni amangborungkon. 14. Baru sahat ma muse kan tu hamu parsauna. Baru sahat ma muse kan tu sijalo tanggalan. Asa hataruhon hamu. Nga i ma nangkin pertama. Sahat ma tu padua ni suhut. Ison ma hamu amang. Jadi boha, amangboru, mamereng hita huting ya, pintor renta-renta ma ate, ise angka sijalo ulos, pintor ro ma ate. Gabe. Jadi suang songon i ma di hamu amang parmusik nami. Songon on. Hami ma ro mangalap ate tulang ate. Olo, hamu do tong mangalap. Jadi asa marjojor. Olo. Jadi di na laho pasahat ulos ma hami, ulos na ganjang sitorop rambu. Asa urupi damang hami, baen musikna na hombar tusi. Jadi yang ala inang. Panggoaran. Panggoaran, pahompu sian boru, Panggoaran. Partangkoban sian pahompu sian boru. Adong songon on nangkin. Ulos na lompit i, termasuk tu iboto ni. Nga sahat, nga sahat, ulos sorpi nga sahat. Nga sahat. Alai adong do nangkaning tu nono, nga dapot be, nga dapot be namboru, pos roham namborungku, pos roham, nga dapot be. Nga sahat. Olo, jadi suang songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Tung songon i pe ulos na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna ate amangboru ate. Jadi andorang so tauluti angka ulaon, hupasahat hami ma jo tu hulahula nami. O, langsung ma tu boru, hupasahat hami i ma tu boru nami. Pariban ni namboru nami on. Oke. Jadi, angka paribanku, uson, uson sude, sude. Olo, ai on ma angka ribut ni boru Manurung on nian. Jadi, mangkatai ma hita tutu amangboru. Molo na marsuara on nuaeng marga Limbong do. Jadi, godang ma tuturhu tu inanggudangku, tantengku, alai namborungku. Jadi, tu hamu saluhutna, naeng sidohonon nami, hami pariban ni oma, manang simatuamuna na di Sidikalang. Jadi, hami pe, dohot do hami marhabot ni roha, songon pariban ni omanta on, Inang uda, ro do hami dison, angka paribanmu, donganmu sapunguan na di Sidikalang. Alani molo tung pe di parjongjong nami di partingkian on, songon parborhat ni amangboru on, ganti ni boras pir, na naeng pasahaton nami sian paribanmu. Otik ndang pola tinggalhonon, bolon ndang gabe siaduon. Molo tung pe songon i, Songon ganti ni boras pir na naeng pasahatonnami tu inanguda nang songon i tu saluhutna angka pomparanmon. Dapot songon na nidok ni na matua, asa pir ma pongki balu-balu pansalongan, pir ma tondinta, tondimuna saluhutna, luju-luju ma nang dalan ni pansamotan. Alani na malo nami, naeng pasahatonnami ma songon ganti ni boras pir tu inong nami on. Ba ma amang gondang na hombar tusi. Jadi boha di hita na sauduran, tarlumobi ma di hamu boru nami, ina ma sian hamu. Jadi suang songon i ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Sitorus. Pasahat hami partingkian on tu hamu, raja nami Ompung Doli. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Ito na lam sa, dison ro do hami ito sian Kampung Rawang. Molo sai huingot do, di taon 75 tingki baru sohot dope ito do laengkon na burju on. Markombur-kombur do hita patolu olo di bagasmuna. Di siala ni i ito, asi roha ni Tuhan, sai dilehon ma di ho ganjang ni umur ito. Suang songon i ma di laengku Siregar, sai dilehon Tuhan ma ibana di siamunna. Suang songon i ma sude di angka berengkon, asi roha ni Tuhan, sai diapoi Tuhan ma sude di angka ganjang ni umurna, dohot dilehon angka hasehaton, hagabeon na sian Tuhan i di angka berengkon saluhutna. Ate ito, pos do rohangku mangida ito. Suang songon i saluhutna di hamu angka berengku, ingkon patuh do hamu tu ibotongkon na lam sa on. Ingkon burju-burju hamu tu ibotongkon. Pos do rohangku nian mangida hamu sude angka berengku. Asi roha ni Tuhan, sai ditambai Tuhan ma di hamu angka siadongan dohot angka ganjang ni umur. Jadi masa na tudos hupasahat ma tu dongan tubungku na adong di Sidikalang on. Gabe ma siangkup ni na horas di dongan tubu nami na ro sian Kisaran. Di amangboru nami, dison ro do hami tulang mangihutmuna marga Sitorus. Diihuti nantulangmuna do nangkin huboan hami eme na olo marlundu, asa anggiat tu joloan on marlundu panggabean, marlundu parhorasan di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Suang songon i nang parbue pir, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju nang pangomoan. Emma tutu. Angkup ni amangboru sesuai na tahatai na bodari, opat ma ulos panggabei sian hami. Marsipaturean hita amangboru, molo parpeakna inna rohanami, parsagoman ma tu anak, parsagoman ma tu boru, parsagoman ma tu pahompu sian anak, parsagoman ma tu pahompu sian boru. Boha menurut amangboru? Gabe tulang. I do. Pintor i ma. Marbaris ma sa hupasahat hami ulos i. Ia, hutogu hami. Amang parmusik nami, ala pasahat ulos panggabean i nama hami sian Sitorus, baen damang ma na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru, ulos panggabean na boi hupasahat hami. Sai dapot ma songon hata ni natuatua mandok, ganjang inna aek ni bondar, tio inna aek ni sumur. Di pudian ni amangboru nami on, sai dapot siganjang umur ma pomparanna dohot sitorop pinompar. Boti ma hata sian hami. I nama raja bolon, tulang, di hamu hulahula nami Sitorus. Jadi suang songon i ma di hamu hulahula na, amangboru nami raja i Siregar. Amangboru, di naung hupasahat hami hata na uli, hata na denggan, tarlumobi ma di angka tangiang nami. Anggiat ma tutu martinangi marbinege Amanta Martua Debata, disangaphon i tu hamu, tarlumobi ma tu pinompar ni amangboru nami on. Didok natuatua, asa tingko inna inggiringgir, bulung ni ratarata, sude hata pasu hata gabe na pinasahat nami, na pasauthon ma antong Amanta Martua Debata. Asa nuaeng pe tutu amangboru, boha, sahata ni ma hujalo hami. Mauliate ma tulang. Gabe, gabe. Hubereng hami do tangkas di haroromuna. Lumobi ma di na ro hamu mandapothon hami, lumobi ma huti-huti ni nantulang nami dohot nantulang nami. Gabe. Huboan hamuna do eme na olo marlundu. Emma tutu. Songon tangiangmuna i tulang. Marlundu ma panggabean, marlundu ma parhorasan, lumobi ma di pinompar ni ina, amanguda Ompu Zefanya Siregar. Emma tutu. Songon i do diboan hamuna do boras pir. Songon hata ni na matua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondi nami di ulu juma nang jala ni pansamotan. Emma tutu. Lumobi ma ulos na ganjang. Barita gabe ma i antong di hami, olo, i ma ulos sitorop rambu, torop maribur ma tu pudi ni amanguda nami on pinomparna. Alani i hamu angka tulang nami, lumobi ma tulang nami Sitorus. Laos songon i pariban nami, sai pandohan ma hami tulang, berarti godang ma dipasahat roha nami tu hamu tulang nami. Sai sehat-sehat ma, panjang ma umurmu tulang. Ndang tarbalos hami marhite sibahen nami. Sai Tuhanta ma mambalos i tu hamuna, tulang nami nang pariban nami saluhutna. Jadi sian i tulang. Gabe. Ro ma hami laho marsomba mangadophon hamuna. Songon hata ni na matua na mandok, ndang sundat inna pulung, ndang sundat jadi balia. Ndang sundat uhum nami marhulahula, nang pambahenan nami na so sadia. Emma tutu. Ro ma hami tulang mandapothon hamu. Gabe, gabe. Jadi asa taatur barisanta ate. Di rebonding hita, taatur barisanta. O, tapajolo ma antong saotik, asa sian annon na i balakang ate. Jadi amang parmusik nami. Gabe, gabe. Sanang ma antong, alai tetap bosan on na putih. Olo. Gabe, gabe. Asa baen damang ma di hami gondang somba i, dapothon ma amang. Gabe. Tasiu, tasiu tulangta, tasiu nantulangta i. Sude hita, sude. Tasiu tulangta i, tasiu. Kasiu, kasiu tulangta i. Mada. Siu, siu da tulangta i. Pete jambur. Pete jambur, jolo singkop ma sude, jolo singkop. Unang gabe lari annon. Jolo singkop. Jolo singkop ma sude, tobo somba i. Annon pe digorahon. Olo, jolo singkop sude. Sarupa jambar mangkut. Jolo singkop sude. Jolo singkop, unang gabe maruntar annon. Angka raja bolon, amang raja, angka boru ni raja i, songon hasian ni ulaon. Bona tulang, tulang bona tu hulahula nami Manurung. Boru, bere, ibebere. Laos on ma sitiotiona. Angka raja ni hulahula, sitiotiona. Dapoton, sitiotiona, sitiotio. Tu hulahula nami Manurung. Sitiotio. Tulang mangihut nami Raja i Sitorus. Las mangihut ma sitiotiona angka anak tulang, angka ompu boru doli. Dapoton, punguan, punguan. Pande nami tu punguan. Dapoton, punguan. Sohe, sohe. Punguan Patambor, pasahat. Dompak, sohe tu punguan Patambor. Laos songon i ma, dibereng hami nangkaning angka pariban nami. Pasahat tu pariban. Sohe tu pariban. Tu pariban nami. Na mangalap boru Manurung. Olo, dua, sannai, na di huta on na Sidingkalang, dohot na di huta on, pasahat, sohe. Na di huta on, pariban, angka na di huta on. Pasahat. Sohe tong, tu dongan sahuta na sian Rawang ina, pasahat. Mala pande nami. Pasahat. Dapoton, dapoton. Angka pande. Adong dope angka tulang. Antar singkop saluhutna. Songon hasian ulaon, bahat angka tulang asa singkop. Gabe, jadi songon i ma. Tarlumobi ma di bapa niba. Hamauliatehon ma na. Oh, i do. Asa unang aha, na ro tor hatop-hatop. Sai niadu na i rohamuna i, amangboru. Mamereng hita hu tingki. Molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami, laos pasangaphon hamu tulang nami. Gabe, gabe. Ndang na mangholit hami tulang. Gabe. Molo tung na mangholit pe di rangka tulang i. Martamiang ma tulang. Gabe, gabe. Pasangaphon hamu tulang nami. Alani tulang. Ima tutu. Adong do hata na matua na mandokkon, bagot na marhalto, dolok na mardobean. Horas ma hami na pasahathon, tu hipasna ma hamu na manjalo. Ima tutu. Jadi songon i ma bapa. Hamauliatehon ma na pinasahat ni raja ni amangborunta. Jadi gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu keluarga besar Siregar margana di hatiha on. Namboru, tanda ma ho boru Manurung. Boha holong ni bapam tu ho, songon i do holongmu na marbapa i. Ate. Alai hirim nian rohanami nangkaning unang pola dohot ho nian manomba-nomba hulahulami ningku do. Alai ro ho daong bapa, ingkon sombaonku do hulahulangki nura. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi sude manjalo naung pinasahatmu tu hami hulahula. Jadi hamu marga Siregar, raja ni boru. Anggo hatamuna so i nama toruna. Didok hamu do nangkaning di na naeng ro hamu marsomba tu raja ni hulahulamuna marga Manurung, tulangmuna marga Manurung, didok hamu do, ndang sundat rajanami pudun anggo sangkut mulai dia. Ndang somba uhumnami marga Siregar marhulahula tu hamu marga Manurung, nang pambahenannami na so sadia. Hape amangboru, di kenyataanna di pambahenanna sarupa do hami, marmeme di anak do marmeme di boru, sarupa do ho do hulahulam marga Manurung. Hami pe elek do rohanami, hatanami molo mangadophon raja ni hulahulanami. Alai anggo pambahenanmuna so i nama balgana. Alani amangboru, dohononnami ma songon hata sigabegabe, asa siganda ma sigandua di dolok ni Purbadoa. Na sada gabe dua, sude angka na pinasahatmuna tu hulahulana. Na sada gabe dua, na dua gabe tolu, sahat ma i tu 36. Ima tutu. Alani do amangboru. Andorang so sahat tu sihahatan. Sahat tu hasahatan i do. Mauliate ma tulang. Manggora ma hami amangboru ate. Mauliate ma di tulangnami. Alala. Dao sihol ma goarna on ate. Boha amangboru, maradi hamu disi? Nga, gabe tulang. Gabe tulang. Hatahon. Tulang. Dao sihol na mate. Jadi mauliate ma, asa barita ni lampedang inna sai ro di dia, barita ni haburjuonmuna marga Siregar tarbarita do ro di dia, sahat do tu hutanami Kisaran. Angka na burju do amangborunami Siregar on. Amangboru, ala naung sahat ma nuaeng partingkianna. Andorang so sahat, i ma tu dao sihol i. Gabe tulang. Boha, jolo hupinta hami ma jo angka hasahatanna baru annon asa dao sihol i. Gabe tulang. Oh. Oh, pasahat hamu ma amangboru. Pasahat hamu ma. Ai nga huboto angka hamu amangboru taringot tu angka tulangmuna. Olo, son do, son, ndang tu ahu i. Annon pe tu ahu. Iya, boleh disalam. I do. Dapothon ma tulang. Jadi molo hami ndang pala manjalo gompokna, ndang pala manjalo manang na dalannami. Baen hamu ma jo tu dongan tubunami na ro sian Kisaran. Dongan tubu sian Kisaran. Molo ndang pala motor dongan tubu sian Kisaran. Holan sombasomba ni uhummuna i pe nga las sian rohanami. Holan mengkel pe hamu pasahathon, ah, nga las sian rohanami. Parjolo ma jo Demban Tiari da. Oh, i nama i. Baen hamu ma. Molo hami na burju do hami marboru. Oh, iya. Usom ma, son. Molo aha. Nio, di hita na mardongan tubu na sian Kisaran. Nio, na inongna, sai berek-berek ko, nah. Nah, tiop ma itu. Nah, nah. Nah, i do. Baen Sidikalang on. Dapothon. Dapothon, dapothon. Oh, i nama. I nama tulang. Anggo hami talu manjalo do hami amangboru. Olo, gabe. Pasahat hamu ma jo tu dongan sahutanami na sian Kisaran. Olo. Iya. Tu dongan sahutanami na di Sidikalang on, punguan ma, punguan. Ate tu punguan ate, Amang. Punguan ni Patambor. Punguan Patambor. Se-Kabupaten Dairi. Olo. Tu bere nami ma bah. Bere. Bere. Gabe, Tulang. Bere dohot ibebere ni Manurung. Bah. Baen hamu, baen hamu. Ai tor marturu do i on amangboru, nanggo tu hepeng i. Oke. O, pasahat hamu ma jo tu hahadoli nami, ampara sidoli nami, i ma tulangmuna Siburian. Nga i dia? Piringmuna ate, angka hulahula ate, piringmuna ate, tu tulang nami Siburian. Nion ma piring ni hulahula i, hulahula Manurung, tu tulang nami Siburian. Haha ni partubu nami. Boha angka tulang? Dongan sapadan. Siburian. Piring ni Manurung do on, tu tulang nami Siburian. Usok, usok hamu, ndang boi on na martudu. Ingkon na ro do tu on. Jadi hamu angka tulang. Tuson hita, tuson, tajalo. Unang talu manjalo hita, talu mangalehon do. Uduti raja bolon, uduti. Na tarsingkop i didok roha raja nami. Boha tu tulang, tu ompung Sitorus. Sitorus. Parjolo jo tu natuatua ni huta, na dapot hami, i ma. Gabe. Natuatua ni huta ni amangboru nami on. Nion ma tu natuatua ni huta. I do. Na adong di Bandar Selamat. Ia, Bandar Selamat. Natuatua ni huta Bandar Selamat. Panggoraon ni Raja Manurung tu dongan natuatua na adong di Bandar Selamat. Tajalo, songon pasituan na tonggi. Tamba di tu muna ma i. Jalo ma, jalo. Gabe jalo, uduti. O, gabe. Nga. Pasahat hamu ma tu hulahula nami, Sitorus. Raja i, Raja Sitorus. Pasahat. Baltuk baen hamu. Tu tulang mangihut Sitorus ate, bagak baen. Las ma roham angka tulang. Gabe ho ma tulang. Na tarsingkop be, raja bolon. Mamereng hita hu tingki, adong dope na tading. Na tarsingkop be. Olo. Ina ma. Ala disi dope. Didok roha raja bolon, raja i do manggorahon nangkaning, dipasahat hami raja nami. Tarsongon i do raja nami, songon piring ni raja i tu tulang Sitorus. Tarsongon i do. Ai na rohangku sai loja au manggora, hape ndang dapotan bapa uda on. Oh, dapoton, dapoton. Dapoton tulangta. Boha tulang Sitorus, nga las roham tulang? Oke, mauliate. Boha tulang nami Sitorus, nga las rohamuna? Boha, ina ma sian hita, asa tahamauliatehon i ma. Eh? Oh, apala simatuamu, i ma inong nami, boru ni raja i Sitorus. Olo, boru ni raja i inong nami. Oh, i do. Olo. Gabe raja nami. Dapoton, dapoton. I dia ompung i? Olo, las ma rohami no. Ndang tagora. Na dia do? Hape sai tading. Na dia tulang? Jalo, jalo pariban. Inong. Nga tarsingkop be raja bolon. Uduti ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe. Di naung pasahat adat na gok hamu tu hami laos di ari na uli, di bulan na dumenggan on, di taon parasian on ma. I ma pasahat adat na gok hamu tu hami. Di naung dijalo hami nangkaning i ma dohot sihol. Anggiat ma tutu mangkilap sian na dao manjou sian na jonok di angka parsaulian panggabean di pinompar ni amangboru nami on. Didok natuatua di na pasahat i ma dohot sihol hamu tu hami, asa bagot do tong na marhalto dolok na marrobean, nunga horas hami amangboru na manjalo, martambatamba ma di hamu na mangalehon. Eh, ma tutu tulang. Boha amangboru, tu hasahatan i ma. Gabe tulang, uduti tulang. Jadi suang songon i ma di hamu amang parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Asa mardalan ma inna marga Sitio, laos pajumpang dohot marga Siahaan, baen damang sitiotio i laos padomu tu hasahatan. Dapoton. Sada, dua, tolu. Horas! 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 Ala nga singkop do uduran ni tulang nami dohot hulahula nami Manurung. Didok roha marpangidoan hami tu dongan sahuta nami. Ala adong dope tingki raja bolon satongkin tu alumni Sia-Sia, lehon hamu jo partingkian raja bolon. Tu keluarga alumni Sia-Sia, satongkin pe raja bolon, baru dung singkop i annon pasahat hami ma tu dongan huta nami. Boha raja dongan huta nami? Boha, baik mas.